Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima geunaséh keupada aneuk miet icong balée blah uneuen lôn. Abu lupi that na. Idroe siat keu ié aku. Seumangat tan kiban cara. Bunoe na geuba pantôn saboh lé pembawa acara. Ilôn pih na pantôn bék kalah, ha? Pantôn sibak agam. Sibak agam. Pak Tomat jualan tomat. Yang beri mesti hormat. Kalau kalian umat Muhammad, jawablah salamku dengan penuh semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Keu meu'ah Teungku Geuchik. Memang ureuëng disinoe persis lagée baneng. Kan ureuëng lagée baneng, payah pancing maksud jih. Bék beungéh. Baneng mak, meunyoe talayu punggong teusut jih. Meunyoe hana talayu han teusut. Ka mak? Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Allahumma inni mahbuban fi qulubil mu'minina wal mu'minat, wa allif baina qulubihim birahmatika ya arhamar rahimin. Sadaqallahul azim. Wa sadaqan nabiyyu rasulul karim. Nya, gabuk that sagoe nyan ke? Duek beugét. Nya ka mudah-mudah keu aneuk miet iho, jak bloe kacang, bék bloe lé, aneuk miet nyang duek teutab ateueh, lôn bi seudeukah 100 ribée sidroe inong sidroe agam. Peuôn ya? Peuôn, peuôn ya? That ka turi péng orto. Ituri péng kusi. Peuôn ya, oh? Orto. Nyang hana gabuk watée lôn dakwah aneuk miet, sidroe inong, sidroe agam, eunteuk lôn hôi keunoe meurumpok seudeukah 100 ribée sidroe. Nyang hana gabuk lôn pantô, sambilan lôn peugah haba lôn pantô, nyang jak-jak lagée nyoe eunteuk asai ka meulai dakwah nyoe hana meurumpok, nyoe lôn pantô. Nyang bloe kacang ka jeuet bloe bunoe, nyoe duek beugét, nyang hana gabuk eunteuk, karab abéh dakwah, teungku meuhôi, sidroe inong, sidroe agam, nyang hana gabuk. Na deungoe ya? Nyang duek beugét hana gabuk meurumpok seudeukah nyoe 100 ribée nyan ureuëng syiek geutanyoe kan geujak u blang nyoe hai teumeung tho kolor ka mita péng. Igata taduek malam nyoe deungoe dakwah meurumpok 100, ha, ka. Halo. Pane lagée nyan, watée teungku kheun halo kheun hai. Na kompak kah? Ulangi. Halo. Hai. Halo, halo. Hai, hai. Boh até gadoh. Nah, nyan ka kompak. Iji meunyo ka kompak aneuk miet, abu kan, dumpu jeuet peulaku. Ka nyoe mak kan? Heeh, meunyo hana tinggai aneuk miet, hana jeuet peulaku sapeue. Nya, nya, ka iplueng-plueng lom, nyang kutimbak ni, pam, kutimbak ni. Duek beugét. Ka, ya? Duek beugöt, apa? Ha, nyang hana kabuet meurumpok seudeukah, teungku hana sulet. Seungab that geuh mak dak nan? Ka teungon, ya? Lagèe datang nyang bak jeunazah geuh. Ka teungon, ya? Alhamdulillah. Nyan, duek beugöt, mak. Hana treb, 2 jeuem sagai leubeh kureueng. Neuduek, mak? Ha, 2 jeuem. 9.30, poh 12 tatreun laju, 2 jeuem siteungoh. Meunyoe neubeudôh, awai lôn woe. Nyan meunyoe neubeudôh, lôn bucong droeneuh keu grup na. Ka, mak? Ka, nyak? Duek beugöt. Ban bandum pujoe geutanyoe puwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah bak malam nyang beurbahagia nyoe ka neubri keupada geutanyoe nikmat-nikmat nyang paleng rayeuk, terutama ilée nikmat iman dan nikmat Islam. Dilikot nibak nyan, nikmat nyang paleng rayeuk teuhadab geutanyoe abu ureuëng syiek lôn adalah nikmat sehat. Nikmat sehat malam nyoe mak nyang ka troh dikeunoe nyoe meurupakan kasih sayang Allah. Meunyoe teukeudi sakét teuh han troh keunoe malam nyoe. Nyoe ureuëng troh keunoe mandum-mandum sehat. Dan bék neuwoe-woe. Karena meunyoe woe-woe teungoh dakwah, nyan geukheun ureuëng agam beudôh teungku dukon. Meunyoe teungku agam nyang beudôh, teungku dukon. Ka nyoe, ya? Meunyoe ureuëng inong beudôh, peurumoh dukon. Meunyoe aneuëk miet beudôh, aneuëk, bék neubeudôh-beudôh. Nah, karena deungon beureukat kasih sayang Allah bak malam nyoe, sehat geutanyoe tahadir keunoe acara. Lôn pike bunoe hana jadeh dakwah, ujeuen kop tiga, inoe bak kamoe hana ujeuen ideh Pantai Labu. Inoe cuma ujeuen. Makanya nikmat Allah nyang ka geubri keupada geutanyoe tapeurgunakan seumaksimal mungkin. Nyoe nikmat Allah mak, han ék boh yum mak. Hana yum kaya uroe nyoe meunyoe keunong stroke. Keunong stroke. Irot haba han jeuet geupeugah haba. Ka bi bu aneuëk. Geupeugah haba geulakée bu sang-sang hana teupeu bahasa lé, nyoe stroke. Ureuëng kaya, tapi keunong stroke hana yum harta bak Allah. Makanya alhamdulillah malam nyoe mak ureuëng syiek lôn adak lupi-lupi taduek aju meusiat. Karena geupeugah lé Teungku Geuchik bunoe tausiah. Ya, ceuramah agama, taniet malam nyoe mak beuet. Ya, mangat meurumpok pahala, mangat meurumpok singoh ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam syurga Allah. Amin ya rabbal, ya, makanya meunyoe teukeudi geutanyoe hana sehat, hana geubi nikmat sehat lé Allah, han troh teukeunong. Karena mak abu ureuëng deungoe dakwah macam-macam model tu. Na nyang geujak dakwah geujak deungoe lagu. Sang-sang meunyoe bak ulôn tuan hana lagu, lagu-lagu bangai nan tu. Ya, lagu-lagu bangai, lagu rock nyan, lagu-lagu bangai lah. Ladôm geujak dakwah geujak deungoe lagu, lagu lucu, lagu India, lain sebagainya, nyan bak ulôn tuan hana lagu. Ladôm geujak dakwah geujak deungoe lucu, nyang ka umum. Daerah kamoe ideh meunyoe hana lucu gadôh ureuëng sidroe-droe, sidroe-droe gadôh. Ketua pemuda tôb habarot, bék geuwoe teuk. Nyang keu lhée geujak bak dakwah geujak kalon teungku. Peue na ganteng teungku nyan? Peue hana? Meunyoe keu ganteng, deuh keudroe na. Ci neukalon mak, na ganteng? Ngon ayah kah lom ganteng, ah? Bék keu ganteng lôn, habéh keuneuk. Han geubi péng jak sikula. Nyan, ladôm geujak dakwah, geujak mita lagu, geujak mita lucu, geujak eu teungku. Alah teungku nyan, nyan model teungku geujak undang, itam sukla lagée itam kanot. Na nyang meunang, geubeudôh geujak woe ju. Malam nyoe ka troh keunoe neuniet neujak mita ridha Allah. Ya, karena nikmat Allah han ék taboh yum. Na sidroe peumuda brok sangka keupada Allah. Sidroe peumuda musafir geubeudôh lé peumuda nyan geujak meuranto, meunyoe surah basa geutanyoe, dari Sukatani keudeh u Banda Aceh. Jameun ngon tapak geujak, geujak, geujak bacut-bacut ngon tapak. Troh bak saboh teumpat di Jeunieb geupiôh disinan. Watée geupiôh uroe tarek, teunyata bak geupiôh nyan na sibak bak beuringen. Bak beuringen, keunal mak sama bak beuringen, mak? Na neuturi bak beuringen, mak? Hana neuseuôt lagoe. Bak beuringen, bak raya-raya boh ubeuet. Nyan bak beuringen. Ipiôh aneuk muda inan iyup bak beuringen, teunyata di sampéng bak beuringen na bak labu. Bak labu, bak beuôk, boh bée raya. Iduek aneuk muda nyang seumiké, hana adé Allah Taala, buruk sangka keupada Allah. Kiban Allah geuciptakan bak beuringen, bée raya bak, boh bée beuôk, han cocok. Bak labu, bak beuôk, boh bée raya. Adak meudeh lé Allah geucok boh labu geupeuduek cong bak beuringen. Geucok boh beuringen geupeuduek bak bak labu, barô cocok. Ka keuh bak hana adé Allah Taala, brok zan keupada Allah Taala, teungeutlah mak peumuda nyan. Teungeut. Watée teungeut peumuda nyan, rhotlah, geupeurhot lé Allah Taala boh beuringen timang ateueh aneuk muda tersebut watée ulée, pam, rhot boh beuringen. Preuk teukeujot. Iseumiké sungguh adé Allah Taala. Seukira uroe nyoe geupeugét lé Allah Taala boh beuringen nyan ubé boh labu, lôn uroe nyoe ka meuninggai ka sa bak uroe nyoe. Nyan umat, watée ka keujadian bak geutanyoe, barô adé Allah Taala. Na ureuëng Aceh inan daerah Jeunieb. Karena di ureuëng Aceh geutanyoe peue nyang geudeungoe jeuet keu lagu, Abu. Nyoe lagu ureuëng Aceh jameun, ureuëng Aceh peue nyang geukalon mandum jeuet keu lagu. Karena aneuk muda bak seumiké-seumiké hana adé, geukheun lé ureuëng Aceh nyang geupeugét lah saboh lagu. Tapula labu raya boh, tapula reuteuk panyang. Ka seuôt na kompak. Ha. Bék kuto pikeran. Nyan lagu ureuëng Aceh jameun. Tapula bak piek meusagoe. Wah. Tapula bak u meu-ie. Bék kuto. Cukôp negatif pikeran. Nyoe lagu ureuëng Aceh jameun, lôn hikayah lagu jameun. Meunyoe hana patéh neuteugon bak Google nyan, iteubiet bak YouTube. Lagu Aceh Pula Kayée, iteubiet ju inan. Nyan ban di ureuëng Aceh jameun. Makanya geutanyoe barô yakin teuh, barô gét adé Allah Taala watée ka rhot u ateueh teuma. Ya, makanya geutanyoe syukuri nikmat Allah nyang ka geubri keupada malam nyoe. Seulawat bernadakan salam. Saban saré, sabe-sabe, geutanyoe meudoa, geutanyoe meuseulaweuet keupada baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neupeugah lé Allah dalam hadis kudusi, "Khalaqtu asya'a li ajlika." Lôn ciptakan sesuatu ini, wahai Muhammad, karena engkau. "Wa khalaqtuka li ajli." Lôn ciptakan engkau karena zat-Ku, kata Allah. Meunyoe hana nabi, hana syurga, hana nuraka, donya-donya nyoe hana, dan geutanyoe mak uroe nyoe hana, meunyoe hana lahé nabi keunoe donya. Dum Rasulullah geumeuseulaweuet keupada baginda besar, geupujoe nabi geutanyoe, apalagi geutanyoe manusia. Tujuan dan maksud geutanyoe tapeugét mulod untuk rasa kasih cinta keupada baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan ban hebat Rasul geutanyoe nyang tapeurayeuk bunoe uroe tameukhanduri mulod ataupun malam nyoe tapeugét acara dakwah. Karena rasa kasih sayang geutanyoe keupada baginda besar, mangat meurumpok singoh ngon Rasulullah, geubi syafaah singoh geutanyoe di ulée titi. Makanya pantas dan wajar seulaweuet nyang paleng mulia keupada baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena akhlak Nabi, Abu, cukup mulia. Jangankan geutanyoe, Abu, Mak, dum glueh mantong jipeumulia Nabi. Nan turi glueh, Mak? Hana geuseuôt, hana geuseuôt. Malée, malée bangai teuh. Lagée tapeugah haba sidroe, Mak. Glueh nan turi, Mak, glus. Bahasa Indonesia glus. Glus. Kenal sama glus? Kijang, kijang bahasa Indonesia. Glueh. Glueh, Mak, kotoran glueh mubée wangi. Nyoe lôn peugah sejarah glueh bacut, Abu. Glueh binatang nyang jipeumulia Rasulullah sehingga kotoran glueh mubée wangi. Kotoran gluh mubai wangi. Bak saboh uroe, watée Rasulullah hijrah dari kota Meukah keu kota Madinah, ubena ureuëng-ureuëng kota Madinah bak watée nyan geudong meureuti geusambot keudatangan Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubena tokoh-tokoh Madinah nyan meudong mubaré preh Nabi troh keunan u kota Madinah, kareuna di Arab ilét Rasulullah. Watée troh keunan, karab troh Nabi kira-kira u kota Madinah, ubena ureuëng-ureuëng Madinah watée nyan geumeuseulaweuet geusambot Nabi deungon bacaan seulaweuet, bék na salah meunoe. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Nyang geusambot Rasulullah, bu, watée Rasulullah beurangkat hijrah u kota Madinah. Ya, watée taboh makna, "Tala'al badru alaina." Telah datang kepada kami bulan purnama, bu. Ya, watée troh Rasulullah dari Meukah u Madinah, "Tala'al badru alaina," ka troh keupada kamoe sidroe peumuda buleuen purnama. Geutanyoe, Abu, na sit tameuseulaweuet ata nyan. Pat, Abu? Pat? Bak watée tapreh rah barô, ya. Tapreh linto mak, tapreh rah barô tameuseulaweuet sit. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. Nyan bék taseulaweuet marangkaho. Payah takalon, Abu, soe linto nyang troh gampông Sukatani nyoe. Teukeudi nyang troh linto gampông Sukatani nyoe pancuri tujoh. Bék neumeuseulaweuet "Tala'al badru alaina", neubalek biôh. طلع البرق علينا. Meunan cocok. Watée taboh makna, ka troh keupada gampông kamoe Sukatani sidroe linto geulanteue cot uroe. Nyan cocok. Hai pancuri troh, peue takheun "Tala'al badru alaina", troh gampông kamoe buleuen purnama. Han cocok, meunyoe pancuri troh gampông tanyoe, kira-kira nyan mafia, toke sabé lain sebagainya, cocok "barku alaina", geulanteue troh gampông tanyoe. Ya, meunan baru cocok. Ka keuh singkat cerita, watée geusambot ureuëng kota Madinah Rasulullah, geutreun malaikat Jibril keudeh lam uteuen geutreun. Geutreun malaikat Jibril lam uteuen, peubuet keu lam uteuen, geujak bak glueh. Wahai glueh-glueh banmandum nyang na lam uteuen, beudôh gata, treun keudeh u kota Madinah. Rasulullah ka troh u kota Madinah. Ikheun lé glueh, "Hai Jibril, soe Muhammad nyan?" "Hai glueh! Meunyoe hana Muhammad, hana gata, beuh. Meunyoe hana Muhammad, hana geutanyoe, hana syeuruga, hana nuraka, alam nyoe hana. Peue soe?" Mang kiban cara, treun keudeh u kota Madinah, jak peumulia Rasulullah. Nyan ka gabuk lom. Halo. Bah até gadôh. Nyang gabuk tanda dah na meurumpok seudeukah. Awak arok ingat mantong lam ulée seudeukah 100 ribée sidroe inong sidroe, ha, nyang gabuk bak meunan hana meurumpok. Ék na ka cerita ka gara wakah gadôh cerita kée nyan. Ék na ka? Ék glueh. Sehingga ibeudôh glueh, ipeugah pengumuman Teungku Geuchik. Nyoe surah pasal nyoe beudôh bileue Quran. Pengumuman. Pengumuman. Ubena seluruh tokoh-tokoh glueh, syik putik tuha muda. Geutanyoe mandum meusapat keunoe, tatreun bersama-sama, tajak peumulia Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubena glueh bak watée nyan mandum treun keudeh u kota Madinah jak peumulia Rasulullah. Nyoe Abu di glueh. Beda ngon daerah geutanyoe. Inoe hana. Meunyoe geupeugah pengumuman, geubeudôh Teungku bileue. Aduh. Pengumuman, malam nyoe na beuet. Ai, pura-pura rapat. Beuet, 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 beuet. Alah, bék kajak beuet, ujeuen, ujeuen. Nyan geutanyoe, na nyang bantah. Tapeugah pengumuman beuet, hana ureuëng Teungku Geuchik. Inoe na Teungku Geuchik, ya? Oh, na, inoe, inoe. Dum ureuëng beuet nyoe, cukôp jai ureuëng beuet malam nyoe. Malam nyoe, mak. Barô ramé tapeugét rapat, bék beuet. Tabalek rapat, pengumuman. Malam nyoe na bagi BLT. Nyan hai ureuëng, ka capiek geujak, eh? Peurah BLT, oh, bah kulangkah bacut nyan. Ka capiek geujak, bucongkée mak ka capiek geubeudôh, han ék geujak, geurandée geuba meulasah. Nyan meunyoe keunong BLT. Makanya meunyoe beuet jinoe payah peugah bagi péng. Nyan insya Allah Teungku Chik meunyoe bagi péng han lom meulasah. Meunyoe beuet, Teungku Imum inan, Teungku Geuchik, tuha peumuda meunyoe na. Apara gampông padub droe. Nya, makanya di Gluh watée peugét peungumuman mandum treun kota Madinah. Watée troh kota Madinah, malaikat Jibril geudong sampéng Rasulullah. Neupeugah, Jibril, nyan Gluh bah, geusuek, geusuek saboh-saboh. Sehingga ijak Gluh di hadapan Muhammad, geugeusuek bak ulée Gluh, geugeusuek, geugeusuek saboh-saboh. Ubena Gluh nyang itreun bak watée nyan, mandum geugeusuek lé tangan nyang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga itamong lam uteuen meubée wangi abu, ban saboh uteuen meusyeuhu bée wangi urat. Nyan ban. Makanya jameun mak kotoran Gluh, hit Gluh meubée wangi. Ék nyoe Teungku, meunyoe han patéh neuk sitat lam uteuen nyoe bukon. Pakon bée wangi hét Gluh? Karena geugeusuek keunong jaroe Rasulullah. Sehingga itubée ubena binatang lam uteuen nyan itubée mandum, teumasuk itubée lé bui. Mak, itubée lé bui. Watée itubée lé bui, kheun lé bui, "Hai, pat bée wangi lé mangat that bée uran, barokon hantom bée lagée nyoe." Icôm bak ngon lé bui, lé bui, "Ikah bée bui mantong hana bée wangi." Hai cit ka seutôt, pat bée wangi mangat that bée. Ubena bui mandum com-com, seutôt-seutôt, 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 troh bak ngon lalung kiek geutik ngon com cit. Mantong bée bui cit, hana bée wangi. Ubena ka tika nuroi seutôt lé bui pat meubée wangi, teunyata bak com-com ka bak kotoran Gluh. Bak kotoran Gluh. Itanyong lé bui bak Gluh, "Hai Glus, ikah sang-sang barokon hana bée wangi keuh? Malam nyoe kok mangat bée keu uroe nyoe geuh, peue kaboh minyeuk prét, peue malaikat suboh kaboh?" "Kon, kon. Peue si mangat that bée keuh malaikat siang?" "Kon cit. Pakon bée, peue resep ka pakai?" "Kamoe meutreun keudeh u kota Madinah, jak peumulia Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sehingga ipeugét peungumuman lé bui. Peungumuman, ubena bui-bui mandum, syik putik tuha muda, geusyik bui. Kon geusyik nyoe, geusyik bui, masa bui. Kok galak geuh ikah? Meunyoe roh keu geusyik kok galak geuh, beuraya ka gét, kon geusyik inoe, geusyik bui-bui deh. Jadi na para desa, jadi keulompok droe, masyarakat droe, masyarakat bui. Geutanyoe mandum-mandum uroe nyoe treun u kota Madinah, jak peumulia Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubena bui lam uteuen mandum itreun mak abu ureuëng syik lôn mandum jak peumulia Rasulullah. Nyan di bui nyoe, di bui na rapat kompak. Bui watée peugét rapat jameun jak peumulia Rasulullah kompak bersatu mandum treun u lapangan. Beda bu gampông tanyoe teumasuk gampông lôn jinoe. Meunyoe peungumuman mupakè, peunoh meulasah. Meunyoe peutreun geusyik, peutreun imum, peutreun tuha peumuda, mandum peutreun nyoe cukôp kompak geutanyoe. Abu lakée meu'ah Abu, rasa gata-gata bacut. Geutanyoe lam gampông nyang salah tok peumimpin. Nyang salah lam gampông tok-tok peumimpin, droe dah hana salah. Pajan deuh Teungku Imum salah beutôi watée ka abéh jabatan. Oh man lagak geuh Teungku Imum nyan. Seungkira meudeh keu gobnyan dapeuet lhée boh periode, watée ka hana lé geuduek jabatan barô gét. Pajan deuh geusyik gét lam gampông, watée gampông ka hana lé geumat lé geusyik awai, barô deuh geusyik awai nyang duek gét. Meunoe geutanyoe lam gampông. Makanya lam gampông persatuan beukompak, leubeh-leubeh geutanyoe dalam masyarakat, syik putik tuha muda. Apabila salah geutanyoe lam masyarakat, wajar karena kita manusia, Pak. Wajar salah. Salah peuteupat cong lasah. Peuteupat inoe teumpat, kon bak keudè salah. Geutanyoe tapeugah lé salah ureuëng nyoe, padahai masyarakat zalim. Geukirém lé Allah lam gampông karena masyarakat zalim mak. Rana zalim masyarakat han tatem jak beuet. Dosa paleng rayeuk lam di Aceh nyoe limboi sa jaroe umum, ureuëng nyang han tem jak beuet nyan teuh tasampaikan lam dakwah. Ka walom bak thot, nyang taneuk peugah ubena bui-bui watée nyan treun u kota Madinah, jak peumulia Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée treun bui, malaikat Jibril mantong geudong i sampéng inan, geudong i sampéng. Ijak bui cunggok bacut-bacut, geukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, nyan bui beuh, bèk geusuk, hareuem." "Bèk geusuk Jibril?" "Bèk." Ijak bui nyang peurtama komandan bui keuh, ijak meuriti-meuriti meubanjai ijak bui, hana geusuk. Ikalon lé komandan bui bak kaca pion bak u likot. "Apa lo dah hana geusuk agoe? Ngon lôn hana geusuk agoe." Iputa kali keudua di bui rot hadapan Rasulullah. Geukheun lé malaikat Jibril, "Bèk geusuk Rasulullah, nyan bui hareuem." Hana geugeusuk, lhèe goe iputa bui, hana geugeusuk, kareuna peurintah Jibril, bui nyoe adalah hareuem, hanjeuet mat. Ibeudoh bui, itamong lam uteuen, bui teutab bèe bui, pane bèe wangi. Pakon glôh meubèe wangi? Pakon mak bui hana meubèe wangi? Bui jak peumulia Rasulullah kareuna niat laén mangat bèe jih. Tujuan ipeumulia Nabi di bui teuseubut mangat meubèe wangi. Teutapi glôh ipeumulia Nabi bunoe ikhlas seumata-mata kareuna Allah, makanya meubèe wangi. Geutanyoe peugöt khanduri mulod, geutanyoe peugöt dakwah, na nyang hana ikhlas, sama deungon lagèe, ilôn hana kukheun. Nyang kah kheun nyan. Kah. Woe lom bak that bunoe. Pantas dan wajar geutanyoe tameuseulaweuet keu Rasulullah. Makanya, teukeudi troh-troh linto gampông geutanyoe, hanjeuet seumbarangan tameuseulaweuet. Kon hanjeuet, leubeh gèt bèk payah eu linto. Kareuna jinoe Abu bak pesta nyan sang-sang watèe tapeugah karab hanjeuet jak lé bak pesta. Keumaah ngusi. Macam dum bak pesta jinoe. Bak pesta meujampu inong agam mak, nyoe huköm. Inong agam meujampu lawok, ureueng inong geujak bak pesta, ya masya Allah, lagak luar biasa. Meunyoe u rumoh, ya masya Allah, ngon lakoe geuh. Gèt ni pelet hi geuh. Mak. Meunyoe geumeusolek ureueng agam, luar biasa, ureueng inong, luar biasa lagak. Meunyoe geuteubiet u luwa bak pesta nyang geupakèk mi om, peue ikheun nyan? Mi om, ah? Mi ap ikheun nyan, sungker ikheun. Nyang geupakèk ata nyang kahi ata ta-eu peurumoh sigoe-goe bu. Hai bagah bacut, bèk ilèe siat teuk teungoh keuboh cilak nyoe. Preh geutanyoe habéh rukok sibak, sambong sibak. Habéh sibak teuk, sambong sibak teuk, habéh sibak teuk, sambong sibak teuk. Watèe teubiet peurumoh geutanyoe teuta-eu. Paloe lagak agoe peurumoh kèe lam até teuh. Watèe teubiet lagak mak, watèe teubiet meunyoe ngon linto di rumoh, gèt ni pelet hi. Meuigoe hana geuteukat adoe ureueng inong mak. Kon ureueng inong inoe, ureueng inong daerah gob. Geuyue peucanték ikeue suami. Cukôp jai jinoe, watèe tajak bak pesta, meujampu inong agam, ya subhanallah dina. Ladôm di ureueng inong cit, hana teu'oh peugah mak, ureueng inong daerah gob. Jak bak pesta, leuboh bu inan, leuboh ulap pingan, sehingga pajoh bacut, sumpom inan, mupat eu linto, ka paloe linto. Watèe ta-eu keu nyonya sayang teuh keu tuan. Watèe ta-eu keu tuan sayang teuh keu nyonya. Kiban linto meupijeu-pijeu meuhapiah pit lagèe meuhapiah pit. Meunyoe ijak likot mantong teurontoi bapot payah boh teurajèe. Nyang geutanyoe teungoh pajoh bu meuteumé mupat keu linto keu rabaru. Alheuh nyan mak, nyoe lôn wasiet bak droeneuh patéh jeuet Abu, han patéh jeuet, hanjeuet pungui lin rabaru bak bencong. Na bencong nyoe? Si Eko. Alah, sini dulu, sini, sini, sini. Nyang pungui-pungui linto, Abu. Nyan kan inong Abu nyan, muboh agam nyan. Nyang pungui rabaru bak uroe pesta nyan si Eko nyan, nyan agam, hareuem jak mat muka rabaru. Ngon imat lé teungku linto, awai imat lé ta-eu sumpom nyan ilèe. Lam kamba dua-dua imat ipungui lagèe nyoe, ipungui milék, nyan desya. Nyoe keujadian. Meunyoe droeneuh cut kak nyang gohlom kawen, watèe neuyue pungui droeneuh bak ureueng inong, bèk bak ureueng agam. Nyoe ka jai daerah kamoe deh, bencong. Watèe tageue nyang kon bencong nyan, muboh agam. Sibak agam keu ureueng nyoe. Nyan, nyoe hati-hati bak uroe pesta. Mak Abu ureueng syik lôn mandum, woe lom bak that bunoe. Ya, makanya Rasulullah nyang tapeumulia malam nyoe akhlak luar biasa. Lôn peugah saboh ceurita Rasulullah nyang luar biasa. Ya, tapeugah nibak phôn ilèe. Nyoe mantong mukadimah, gohlom mulai dakwah. Dua droe Yahudi kheun lé Abu Jahai, "Wahai peungikot lôn, soe mantong nyang ék puwoe ulèe Muhammad, udép jeuet maté jeuet meurumpok 100 boh unta." Itunyok jaroe lé dua droe peumuda, "Lôn siap kupuwoe takue Muhammad, deungon syarat lagèe janji kah kabi 100 boh unta." Ka bèrèh. Di peumuda dua droe nyan han ituri nyang namanya Muhammad, ideungoe-deungoe sagai Muhammad ureueng jih kôb lagak. Muhammad ureuëng jih cukôp ganteng. Muhammad ureuëng jih luar biasa lagak. Akhlak idingoe gét, ituri Muhammad hana. Ibeudôh iba peudeueng dua krek jak seutôt Muhammad. Ibeudôh ijak. Teungoh ijak-jak ikheun ngon hai, nyoe ka bunoe ka tajak. Jeuem ka poh 5. Kiban cara ma. Peue tapiôh ilée? Bék ilée tapiôh. Taseutôt laju. Hai kadang ilée. Pat na rumoh saboh. Pura teuma rumoh nyan, tatanyong bak po rumoh nyan, pat rumoh Muhammad. Jeuem ka itinyok karab seupôt mak, sehingga tok-tok pintoe, hana bi saleuem kana Yahudi. Halo. Geubuka pintoe uran. Watée geubuka pintoe, watée kalon ka Yahudi lé Rasulullah. Itanyong lé Yahudi tersebut bak pemuda, bak Muhammad. Hai turi nyang di depannya adalah Muhammad. Wahai pemuda, kamoe numpang nanya. Lumpang nanya. Kayak? Tinggal viral jinoe pra? Lumpang na? Kamu nanya. Nyang hék teuh watée maté, "Marabbuka?" Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya, geupoh lé malaikat hana topi ra. Geutanyoe peue nyang viral lau. Kana viral jinoe, viral bak TikTok pura nyak, viral bak TikTok jinoe. Peue lagu viral jinoe? Nyang mèt-mèt ulèe nyoe. Geujak rumoh lôn ngon moto sedan. Nyan ka mandum cok geutanyoe, cok lagu. Bak peunampilan saudagar kaya. Nyan, peue nyang viral nyan? Jak di ureueng agam peuduek leupah peugah meunoe ulèe nyang peugah na. Nyan, sampai malam peugah-peugah, peue nyang viral u Aceh? Peue nyang viral bak TikTok, tanyoe ikot model mandum. Ka? Hanjeuet ikot-ikot model. Ka, woe lom bak that ilèe. Hana deungoe lé, ya? Nha ka nyoe? Nha meurumpok, tanyong kamu na, nanya, "Pat rumoh Muhammad?" "Oh, rumoh Muhammad, keupeue teuh? Peureulèe kamoe Muhammad, meujak seutôt Muhammad, ibi 100 boh unta meunyoe ék mupoh Muhammad." Rasulullah deungon santai geujaweueb, "Hai peumuda hai, tapiôh ilèe. Nyan kareuna nyoe uroe ka seupôt ka 5:30, piôh ilèe rumoh." Geupeutamong lah dua droe peumuda lé Rasulullah. Tujuan peumuda nyan jak poh Muhammad, tapi dia tak kenal yang di depannya adalah Muhammad. Geukheun bak Fatimah, "Fatimah, beuet ie siat keu jamé," geukheun lé Rasulullah. Geubeuet ie keu jamé nyoe surah basa geutanyoe. Lheueh ipajoh ie, ilakèe idin ineuk woe, sehingga geukheun lé Rasulullah, "Wahai peumuda, bèk ilèe tawoe, khanduri ka lheueh geubeuet." Nyan ureueng jameun, Abu. Meunyoe tanyoe jak meusyedara bak rumoh syedara teuh, meunyoe tajak beungoh lheueh geubi ie watèe taneuk woe ka masak bu ari. Beda ngon geutanyoe jameun jinoe. Meunyoe jameun jinoe, watèe geujieb ie ka meukeuböh-keuböh babah geulakèe idin geuneuk woe. Ya, geulakèe idin geuneuk woe baru nyang bèk ilèe tapajoh bu. Watèe geuneuk woe mak bèk ilèe tapajoh bu, peutaba keumangat. Tapi Rasulullah lheueh geubi bunoe khanduri ie geubi bu-bu lom. Lheueh pajoh bu Yahudi dua droe rumoh Rasulullah seuhingga ka meugreb, ka malam. Watèe ka malam ilakèe idin Yahudi jak woe, geukheun lé Rasulullah, "Bèk tawoe lé peumuda, taéh inoe mantong lam rumoh lôn. Singoh taseutôt Muhammad mantong. Meunyoe kawoe bak rauh na hantu inan, na hantu icok lé hantu." Ikheun lé ngon, "Oh, ikèe yo keu hantu bèk tawoe. Taéh inoe." Halah hana peue meuyo keu hantu, yo dah keu hantu pocong, pocong. Ka keuh singkat cerita, éh lah peumuda dua droe nyang jak poh Muhammad bak rumoh Muhammad, hai turi nyan nyang ineuk poh nyan nyang bi bu bunoe Muhammad, teungoh malam jagalah sidroe peumuda bunoe. Ipeugah ngon, "Hai, ka beudôh ilèe, ikèe sakét ék ku." Sidroe teungoh meulumpoe bunoe, ikah ék, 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 teungoh gob teungeut. Ka beudôh kajak toh laju. Han kuteujeuet ipeugah lé peumuda bunoe na hantu. Hai, kacok bus-bus kati kasai keudeh meunyoe beuhok meunyoe geuthon keuh. Beudôh laju jak toh. Han kuteujeuet nyoe ék nyoe kuarah iteubiet nyoe ka beudôh siat keu peungeut. Ikheun lé ngon sidroe, "Hai, ka amai mantra mantong." Meunyoe geutanyoe kheun ka amai doa mantong. Peue doa? Doa peumumang ék. Pak-pak pong, ah. Ilôn teuingat geupeurunoe lé nèk jameun, meunyoe sakét ék geukheun pak-pak pong. Kiban doa, meunoe kakheun, keunoe kakalon ikheun bak Yahudi nyan, meunoe mat, ya, inoe mat, ya. Pak-pak pong, ya, inoe peuduek. Pak-pak pong, nyoe lusong, nyoe ulèe, nyoe punggong ipeugah. Nya, ka kapeungeut kée, ka peugah nyoe ulée nyoe punggong. Nyoe ulée nyoe punggong, hai bangai. Hai, hai, hai. Na peureulée bèk iteubiet ék. Meunyoe ka kheun nyoe ulée, ék bunoe ka troh keunoe ipike ulée. Iék lé watée meusa ék lam keudok. Hana jadeh iteubiet hai bangai, ka amai aju. Nyan pih nyoe, oh, oh. Iamai lah ureuëng sakét ék aneuk muda teungoh malam bunoe. Pak, Pak Pong, nyoe ulée nyoe punggong, Pak, Pak Pong, nyoe ulée nyoe punggong, Pak, Pak Pong, nyoe ulée nyoe punggong. Ka iamai troh 15 minét, hai patéh peugah lom ngon hai. Hai patéh nyoe ék ka troh bak terminal. Ka beudôh aju, bak meudawa-dawa ék ka troh dan iteubiet meuhambo ék ceurit. Prak, meuruwah ék ceurit. Watée meuruwah ék ceurit, barô ibeudôh ngon sidroe teuk Yahudi nyang teungoh bunoe. Ka palis kah ka katoh ék. Nyang ka beudôh kajak peugah bak peumuda, "Ku ureuëng asam kah, lheueh ibi bu, ibi ie ka tem toh ék bak rumoh gob." Salah kah? Ka lheueh kupeugah bunoe sakét ék, ku hai kuteupue han kadeungoe cit. Nyang ka beudôh aju kajak peugah tadi, han kuteujeuet. Kiban han kateujeuet lé katoh, oh meunoe mantong. Kutok-tok pintoe, kupeugah kah toh jeuet. Nèk keuh! Nyang toh kah ka peugah kée, jak keunoe. Beudôh poh-poh 3 malam jak tok-tok pintoe Muhammad. Geubuka pintoe lé Rasulullah. Teungoh malam, imeusah-meusah ka peugah aju. Han kuteujeuet ikée, kiban kateujeuet lé katoh, ka peugah aju. Meunoe, meunoe peumuda iji itoh ék cirit. Peue mak jawaban daripada Rasulullah, "Lôn lakée meuáh jaroe 10 di ateueh ulée. Lheueh lôn bi makanan bunoe, tuwoe lôn peuleumah WC likot." Rasulullah teungoh malam geupeugah Siti Fatimah, geujak cok ie geupeugleh kotoran Yahudi sampai beungoh. Sehingga watée ka beungoh, lheueh geubi ie sigoe teuk Rasulullah, ibeudôh ilakée idin lé Yahudi bak Muhammad, jak seutôt Muhammad. Padahai nyan Muhammad, "Wahai pemuda, teurimong geunaséh, lheueh tabi bu-bu dari seupôt, tabi bu, tabi ie, beungoh, tabi ie lom, beuklam, tayarah ék lôn lom, kotoran lôn, nyoe, jaroe 10 di ateueh ulée kamoe juga lakée meuáh, kamoe meulakée idin, jak seutôt Muhammad." Gét. Ibeudôh dua droe pemuda, iteubiet daripada rumoh Muhammad, jak seutôt Muhammad ijak. Ha, ijak lom mak. Watée ijak-jak lom, idong ngon sidroe. "Hai, bèk lé kajak, kadong lé." "Peue na?" "Na teuingat keu beuklam?" "Hai, peue han teuingat kah katoh ék?" "Kon nyan na teuingat keu beuklam. Sang-sang watée lôn kalon, lôn pike-pike, lôn tarawong, nyan nyang tatoh ék beuklam nyang ibi bu geutanyoe nyan, nyan rumoh Muhammad." Nyang beutôi, hai kiban ka eu lé, wajah kôb lagak. Tanyoe tadeungoe-deungoe Muhammad, ureuëng hana turi, tadeungoe sagai Muhammad ureuëng jih ganteng, Muhammad akhlak cukup mulia. Sang lôn rasa nyan Muhammad. Mang kiban cara, ikée kugisa kok tamong Islam meunyoe nyan Muhammad. Meunyoe nyoe tapi kupeugah, meunyoe kon han kugisa. Ma ikée kiban ka hom keuh. Ikée pih kugisa, tajak dua-dua. Beudôh Yahudi beurangkat lom bak rumoh Muhammad bunoe. Meunyoe surah basa geutanyoe, Fatimah deungon sampoe brôk. Watée kalon Fatimah, Yahudi ka. Ka gisa lom. Geubeudôh geujak geuplueng bak ayah, "Ayah, ayah, ayah. Yahudi jéh ka gisa lom rumoh tanyoe, yah, jak toh ék sang sigoe teuk." Oh, ineuk kasa tabeuklam, habéh-habéh kasa beuklam. Troh keunan di hadapan Rasulullah, itanyong lé Yahudi. "Kutanyong bak kah, wahai pemuda." Ya, Yahudi, itanyong, hana ipeugah lôn jih. "Kutanyong bak kah, wahai pemuda, peue beutôi gata nyang namanya Muhammad?" Peudeueng bak jaroe Yahudi dua krek sikrek sapo. Geujaweueb deungon santai Abu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Beutôi, lôn nyoe adalah Muhammad." "Meunyoe beutôi gata Muhammad, nyan jinoe cok limong, wahai Muhammad, lôn tamong Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lôn ék saksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Gata beutôi-beutôi utusan Allah." Itamong Islam mak Yahudi ngon akhlak Rasulullah. Nyan ban akhlak Nabi mak. Ék itoh rumoh, han beungéh. Meuseu geutanyoe Abu itoh ék, lé tabi bu jamé. Tabi bu, tabi ie, tabi teumpat ie. Itoh ék lam rumoh geutanyoe, icong asoe. Kiban tapeugah, Abu? Kiban tapeugah, Mak? Ani iték lam tima bahasa. Taseurapai talét, nyan akhlak geutanyoe, Abu, teumasuk akhlak ureuëng nyoe. Makanya, meunyoe peureulée geutanyoe bahagia udeb dunia dan akhirat, coklah suri teuladan Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seulawat bernadakan salam. Saban saré juga geutanyoe meuseulaweuet kepada Rasulullah dan kepada asoe rumoh Nabi, sahabat Nabi sekalian mereka itu, dan kepada alim ulama Allah, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin nyang mantong na sidroe sapat teuk di peurmukaan bumoe Allah nyoe sebagai lampu penerang bagi geutanyoe bersama. Takzim ulôn tuan nyang sangat mulia, terutama kepada Teungku Imum dan Teungku Geuchik, dan takzim ulôn tuan nyang sangat mulia kepada tuha peuet, tuha pakat, tuha adat nyang ka meusapat bak malam nyang berbahagia nyoe, dan takzim ulôn tuan nyang sangat mulia kepada para pemuda dan pemudi, dan ketua pemuda dan ketua pemudi nyang na di gampông Sukatani nyoe. Deungon beureukat persatuan dan kesatuan, tameulakée bak Allah, gampông geutanyoe Sukatani nyoe beujroh, beumakmu, beumudah raseuki geubri lé Allah, dan beuseulamat iman geutanyoe mandum. Amin, amin ya rabbal alamin. Geutanyoe banmandum abu, ureuëng syiek lôn nyang lam gampông Sukatani nyoe harus udeb persatuan dan kesatuan. Lôn rasa persatuan lam gampông nyoe memang luar biasa. Luar biasa persatuan. Sampai lôn jak u likot bak dapu na persatuan ideh. Aneuk muda nyang magun ie, magun ie ideh bak dapu, nyang kumiet inan bak dapu ka sijuek, iduek ka meukhot-khot aneuk muda na ka sijuek lam ujeuen meunoe. Ya, nyan persatuan. Deungon na persatuan lam gampông malam nyoe, sehingga berhasillah tapeuduek acara nyang lagée nyoe rupa. Nya, nyang bék duek-duek bak keudè peugah hana beutôi Teungku Chik. Meunyoe lôn malam nyoe, teutap lôn bela Teungku Chik, karena lam Geuchik gampông lôn teutap na Geuchik. Bék ya na Teungku Geuchik, lôn malam nyoe na sajan droeneuh. Lôn malam nyoe na sajan Teungku Chik, malam nyoe. Ka? Malam nyoe kupujoe Geuchik. Ya, malam nyoe kupujoe Geuchik, kupujoe Teungku Imum, kupujoe Ketua Pemuda. Watée taduek bak keudè, sabe mandum ureuëng masyarakat, hana beutôi Geuchik. Hana beutôi Geuchik mak, hana beutôi Geuchik abu, hana beutôi Teungku Imum abu, neutak tanda. Nyoe bak tembok neutak tanda. Nyoe tembok nyoe neutak tanda nyoe. Meunyoe neupeugah Geuchik hana beutôi, Teungku Imum hana beutôi, gurée lam gampông hana beutôi, Imum Chik hana beutôi, aparat hana beutôi, neutak tanda bak kayée tho nyoe keunoe nyoe. Keupeue neutak tanda? Nya, meunyoe memang hana beutôi, geutanyoe tapeugah aparat gampông hana beutôi. Mak, lakée meu'ah abu. Watée meuninggai ureuëng chik, soe tajak eu? Soe tajak eu, mak? Hana seuôt kau. Teungku Imum, nyang seumayang jeunazah tanyoe soe? Aparat. Nyang seumayang jeunazah abu aparat dum. Aparat, ureuëng tuha gampông inan, keutua peumuda meunyoe na roh inan, tuha peuet, tuha lapan. Meunyoe ka tapeugah Teungku Imum hana beutôi, Geuchik hana beutôi, gurée hana beutôi lam gampông, neutak tanda, neuwasiet bak aneuëk. Wahai aneuëk, maté lôn bék kajak eu Geuchik nyan seumayang jeunazah, bék kajak eu imum nyan seumayang jeunazah, nyang seumanoe lôn, bék kajak eu gurée nyan lam gampông, kareuna nyan hana beutôi. Neutak tanda, neuwasiet bak aneuëk. Nyoe ikée habéh pike lheueh peugah hana beutôi, watée maté ma di basa gasa peugah, ureuëng nyan seumayang jeunazah, ureuëng nyan nyang meudoa rumoh teuh ban tujoh uroe tujoh malam. Ék geutueng mak doa ureuëng hana beutôi? Ék geutueng mak? Ka seungab na goe. Gasa nyoe. Hana gasa nyan. Rata gampông hana beutôi Geuchik. Rata gampông hana beutôi imum. Nyang beutôi soe? Gobnyan hana geujak beuet 24 jeuem bak keudè, nyan beutôi. Meunyoe kon tacok, tapasoe lam umpang ureuëng nyan. Yo, keudeh lam jurang tati. Ureuëng nyang hana beutôi lam gampông, ureuëng han tem jak beuet. Na beuet inoe Abu Imum? Peumalam beuet. Kok paloe kok jai beuet gét that gampông nyoe nyoe. Beuet cukôp jai ureuëng hom. Peureulée persatuan bak beuet. Ilôn teuingat bahasa Abu Luangén, ilôn lôn beuet di Luangén Lhok Nibong. Geukheun lé Abu nan bak muzakarah jameun, keu muzakarah pih ulang tahun Abu nyang peurtama, ulang tahun dayah. Tarkut ta'allum kabirah. Tinggai meununtut ilmu dosa sangat-sangat besar. Lam donya nyoe dosa paleng rayeuk kon hana seumayang. Geutanyoe nyang tateupeue lam donya nyoe dosa paleng rayeuk hana seumayang mak. Nyan padahai kon dosa paleng rayeuk lam gampông ureuëng han tem jak beuet. Hana yum seumayang, meunyoe beuet hana iéleumé tan. Nyoe contoh lôn peugah, lôn praktek masalah seumayang nyang hana beutôi. Geuseumayang geutem meulasah, tapi jak beuet han geutem. Contoh. Ya, contoh mak. Bak dang seumayang ureuëng ka salah, aduh, bak dang seumayang. Geudang seumayang nyang ban-ban model, nyoe kusilak lu ngat deuh gaki lôn, ha. Nyoe cara dang seumayang salah lé ureuëng. Bék lé tapeugah keuneuk iéleumé, nyan cara dang seumayang. Nyang meunoe geudang geuphéng, ha. Nyoe hana meupeugét aturan cara seumayang lagée nyoe cara dong. Nah, lagée nyoe mak. Meunyoe hana patéh neujak meuseujid, Abu. Nyan, hana lé su. Meunyoe hana patéh nyang meunoe cara dang seumayang ureuëng. Nyan cara dang hana beutôi lam seumayang, nyang meunoe geupeuheng bèk raya. Adong si geujogét nanggroe nyan. Nyang meunoe geuseumayang lah. Lhèe ga jogét-jogét lam seumayang, bateue seumayang, nyang meunoe geuseumayang. Nyoe peue pasai seumayang nyoe, nyang meunoe geuseumayang. Geupeuheng bèk raya, gob han jeuet idong. Nyang beutôi cara seumayang seujengkal. Makanya geupeugah lé Abu, tarkut ta'allum kabirah, tinggai meununtut ilmu, dosa paleng rayeuk juara umum lam donya nyoe, ureuëng han tem jak beuet. Nyoe keuh nyoe persatuan beuna beuet. Meunyoe ureuëng ka lam beuet han peugah gob salah dum. Nyan sijeungkai, keunoe kalon mak Abu nyan sijeungkai jih. Sijeungkai jang cara seumayang, nyan sijeungkai. Nyan lagèe nyoe sijeungkai dong. Leubeh-leubeh kureueng hana payah sipat. Saf rapat beudeupat sijeungkai. Hana payah. Kira-kira mantong ka santreut. Nyan ka santreut, kira-kira ka santreut. Han jeuet lagèe nyoe, han jeuet muphéng. Tanyoe lagèe aki iték tadong, nyang meunoe dong seumayang nyoe salah. Nyang meunoe dong beudeupat. Nyang beutôi dong seumayang tok teuntra ngon polisi. Karena awaknyan watèe latihan nyang meunoe dong nyan. Teupat aki. Nyan, nyang lôn pantô-pantô nyang beutôi dong seumayang tok teuntra, karena watèe latih paih awaknyan. Geutanyoe meurôh ngon awak nyang meunoe tadong. Peulom cara takbi, Allahu Akbar, nyang lagèe nyoe. Meugeuleuek. Cara seumayang kok bejai salah. Ya, malam nyoe beuet. Cara seumayang ureuëng takbi ci kalon Abu, dum soe jeuet. Adak teungku that nyang salah, salah. Oh, nyoe teungku, nyoe teungku agak lagèe nyoe takbi salah. Nyang meunoe umum ureuëng takbi. Allahu Akbar. Ya, nyang meunoe. Nyoe soe yue nyoe. Peue nèk geuyue seumayang nyoe yue bak jarak? Mungken nèk bak nèk geubeuet jameun, makanya bawa jak beuet. Nyang meunoe bu cara seumayang. Allah, geudang gambar ya dang nyang meunoe. Allahu Akbar ya. Hana geuyue meunoe cara seumayang, beumeuhadap kiblat. Meuseu contoh keudeh kiblat, nyang meunoe geuyue takbi. Allahu Akbar, nyang beuhabéh grak. Jaroe nyoe beumeuhadap kiblat, kan meusampéng. Ureuëng seumayang meunoe meurôh ngon Allah. Meurôh ngon Allah, hék tameulakée, hék tameudoá, han geutueng lé Allah, karena meurôh hana adab. Ci seumayang meubeutôi. Meunyoe na beuet lhée malam inoe, peupeunoh masjid, peupeunoh masjid, peupeunoh meunasah. Insya Allah gampông Sukadani akan göt. Nyoe kan na nyang takbi lagée ureuëng rot langét. Allah. Nyan nyang pang ngon tupak u, pam takbi. Bui po keudeh blah deh nazar. Ngon Allah meurôh ma. Kok nyan ya? Allah. Allah, hai tamong ni. Allah, Allah. Nyang gob habéh keunong tu, habéh inu, habéh delek, habéh delek. Nyoe keujadian, sang-sang kan lucu padahai kon. Fakta, ya, di masjid. Ha, Allah, na nyang meunoe takbi lom. Allahu Akbar. Ya, ha, bak jajaran ni. Nyang pas na dipak lam krueng ipo. Nyoe hana geuyue lam kitab cara takbi peugah jaroe nyoe mah. Biasa ureuëng agam, karena ilôn kuseumayang ureuëng agam kalon, ureuëng inan dum kalon. Lam masjid nyang meunoe seumayang nyan. Nyoe hana geuyue lagée nyoe, nyang geuyue nyan geupeuduek jaroe di ateueh pusat, iyup dada nyan. Geuteugon masjid lambung nyoe nyan, geuteugon. Ada ureuëng meunoe nyan, meunoe cara seumayang. Nyoe salah total. Nyoe meuganggu gob. Gob han jeuet seumayang. Makanya Abu ureuëng syiek lom mandum peureulée jak beuet. Nyan cara takbi lom. Allahu Akbar. Nyan inoe peuduek lah, inoe peuduek. Na nyang parah lom. Allahu Akbar. Ya. Bak lato-lato peuduek. Nyan pat geubeuet, pat geubeuet. Nyan hana beuet, geuseumayang geutem. Hana geuyue peuduek jaroe inoe. Inoe geuyue peuduek jaroe ma. Nyoe keujadian di lapangan, Abu, nyoe keuh nyoe peureulée tajak beuet. Persatuan lam gampông meunurot lôn lé lakée meu'ah Teungku Geuchik, ureuëng beugeutem jak beuet. Nyoe nyang peunteng mak. Droeneuh jak beuet, lakoe jak beuet, aneuëk jak beuet, nyoe kon. Maham, maham, maham. Hai peulam, beudah jak beuet. Nyang kheun ayah. Lah péng ikheun idum bangi, droeneuh peulam. Malam nyoe malam minggu jijak u meulasah. Man meunyoe geutanyoe ureuëng syiek hana tajak beuet, kan cukôp hék di Abu. Kiban tayue aneuëk tayue jak beuet, droe hana tajak beuet. Geutanyoe 24 jeuem bak keudè kupi. 24 jeuem bak keudè kupi, aneuëk tayue jak beuet, tanyoe na beuet lhée malam lam gampông, meusimalam hana deuh. Kiban tayue jak aneuëk nyoe reutak. Lah péng neumanyak jinoe hana ikheun. Meunyoe neumanyak ukeue 2025 ikheun, yah, droe meunjak beuet kèe sabé neuyue jak. Tapi nyoe bèk kakheun-kheun, jeuet kakheun. Cok silop, meuteumé plueng. Nyan na han lam topi geupoh. Nyan kon han jeuet Abu duek bak keudè kupi, geuyue duek bak keudè kupi meurumpok pahala. Keupeue tujuan lôn peugah bunoe bak gurèe, neupeuék kupi saboh. Ureueng-ureueng nyang candu jieb kupi na doa. Jieb kupi nyoe sunnah Nabi, Abu. Ilôn lheueh meurumpok jieb kupi na doa, jeuet keu ubat mak, lôn jieb kupi siuroe troh limong boh glah, kadang leubeh na. Droe-droe nyang ka sakét hana payah jak mubat ata dokto, neumamai jieb kupi meunan doa. Makanya lôn yue peuék kupi saboh. Doa jieb kupi. Droeneuh Abu neuduek bak keudè kupi, bèk lé jieb ie peue laén, ie kupi neujieb. Ha ék neujieb. Teungku, ilôn keunong lambung kujieb kupi, Teungku. Han keunong lambung Abu, puléh sigala peunyakét geupeugah lé Rasulullah. Nyan sunnah Nabi. Neupeugét dalam saboh kitab, kitab Hikayatus Sufiyah. Nyan, nyoe keu ureueng agam bacut mak beuh. Ureueng agam nyang tiga-tiga duek bak keudè kupi, dari poh 7 meugreb neuduek sampoe karab suboh dua, bèk tuwoe-tuwoe yue boh ie kupi, nyang bèk mutang. Nyan, lam kitab saboh seujarah, sidroe peumuda ureueng saleh dari Maroko geupeugét lam kitab Hikayatus Sufiyah, sehingga meurumpok lah ngon Rasulullah. Kon lam lumpoe meurumpok, langsong meurumpok ngon Rasulullah. Tapi Rasulullah ka wafeuet geuh. Meurumpok di peumuda nyan ngon Rasulullah dalam masa jaga, langsong meurumpok ngon Rasulullah, seudangkan Rasulullah ka wafeuet. Nyoe lah keuleubihan seurang ulama Allah, ulama sufi. Geukheun bak Rasulullah, "Inni kahwata ya Rasulullah." Nyan lôn peurunoe doa, Bu. Nyang na kupi keu baca doa teuk. Meunyoe hana neubaca, han jeuet neuhafai, neukalon yue bak TikTok lôn jeuet, bak amphon pih jeuet, entertainment, neukoh inan biôk, neuhafai doa jieb kupi. Meunyoe hana, neucok nomor HP lôn, lôn WA teuk. Nyan bèk teunggi-teunggi ureueng agam, duek bak keudè kupi, kupi beu jieb, beu amai. Ka tatem jieb kupi, pahala biôk teuk, puléh sigala peunyakét neuh. Meunyoe teukeudi paé droeneuh leumoh, paé tiga lom bak yo neuh. Oh. Nyoe kan paé leumoh, leumoh, leumoh di ureueng inong, paha leumoh, maka nam boh aneuk ureueng ka patah lakoe dum. Macam di ureueng inong dum. Nyan, hana payah bloe ubat kuat. Neujieb kupi mantong, nyoe akan tiga paé droe. Nyoe sunnah Nabi. Lôn peurunoe doa jinoe bacut. Ka, Bu? Nyan. Sehingga geukheun lé peumuda, "Wahai Rasulullah, inni kahwata," makna kahwata kupi. "Ya Rasul, lôn jieb kupi." Geukheun lé Rasul, fa amarahu. Geupeurintah lé Rasul, fayaqulu hadzad doa. Baca ini doa, geukheun Rasulullah. Lôn duek bacut ngon adab, lôn peurunoe cara. Nyan kupi. Sehingga geupeurunoe lé Rasulullah, "Allahumma ja'alha nuran li basari." Hana panyang doa Abu, na main tu. "Allahumma ja'alha nuran li basari, wa afiatan li badani, wa syifaan li qalbi, wa dawaan li kulli da'in, ya qawiyyu ya matin." Nyang meunan, baru tabaca bismillah udong. Berarti awai baca doa, dudoe baca bismillah, Abu. Nyang na kupi keu kheun doa. Ka, satu, dua, tiga. "Allahumma ja'alha nuran li basari, wa afiatan li badani, wa syifaan li qalbi, wa dawaan li kulli da'in, ya qawiyyu ya matin. Bismillahirrahmanirrahim." Mangat that kupi takengon. Sibak ureueng beugöt. Nyoe ureueng mamèh raitam mamèh lagèe kupi. Ka, taboh teuk arti nyoe. Ya, Teungku, pakon tabaca bismillah dudoe, kon bismillah bak awai. Ya, geutanyoe biasa bismillah saja bi. Bismillahirrahmanirrahim. Jieb ie bismillah. Meunyoe kupi dudoe bismillah awai doa, lôn boh makna jinoe. Deungoe beugöt, mak. Droe-droe ni kira-kira hana candu kupi, singoh beungoh jak bak keudè, boh kupi saboh. Pajangka, pajangka, pajangka ureueng inong jieb kupi hana masalah, sunnah Nabi. Meunyoe droeneuh Abu barokon neujak u kubon, neujak u blang, neuba kupi saboh glah, nyan mita ie somprot boh ie kupi lam deng yu. Nyan lam deng yu, cok silang jieb yu saraja. Pahala dan puléh segala penyakit. Allahumma ja'alha nuran li basari. Neubi, ya Allah, kupi nyoe beutrang mata lôn. Nyan doa. Ye nyang ka kabor, nyang ka pakèk kacamata peuet neuk han deuh lé, neujieb kupi beujai. Yue peugöt singoh beungoh saboh droe yue puléh, puléh. Tapi bèk ka kabor neumamai sigohlom kabor. Oke, maah. Allahumma ja'alha nuran li basari. Neubi, ya Allah, kupi nyoe beutrang mata lôn. Wa afiatan li badani, beuseuhat badan lôn, ya Allah, kupi nyoe. Wa syifaan li qalbi. Neubi kupi nyoe, ya Allah, beutrang até lôn. Ikei bah hai kupike mak, ka ureueng tuha jameun. Jieb kupi geupeugah bak aneuk itam até, ikei lepak geuteumé surah ho mak. Ah, Bu. Jieb kupi geupeugah lam kitab, wa syifaan li qalbi, trang até. Bi kupi keu aneuk miet trang até, Bu. Ureuëng tuha jameun geupeungoh aneuëk, jieb kupi tan maté. Ureuëng tuha bangai. Geuyue jak beuet han geutem jak. Dokto jipeugah, meunyoe tajieb kupi hana manyak seuteb puléh. Nyang kata dokto. Bunoe, wa syifaan liqalbi, neubi ya Allah kupi nyoe beutrang até lôn. Wa dawaan likulli da'in, neubi ya Allah kupi nyoe beupuléh sigala peunyakét nyang na lam tuboh lôn ya Allah. Nyan akhé doa, ya Qawiyyu ya Matin, Droen nyang Maha Menghidupkan dan Maha Mematikan. Barô tabaca bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Malaikat nyang na i langét, nyang na i donya geulakée amphon keupada ureuëng nyang jieb kupi seumasa phét kupi bak babah. Nyan hikmah baca bismillah udoe. Teukeudi neujieb kupi hana neubaca bismillah, hana geulakée amphon lé malaikat. Makanya adak jeuet abu neujieb kupi beuphét-phét, bék boh saka. Meunyoe ék, meunyoe ék pakai saka bacut. Keupeue tujuan kupi beuphét, malaikat nyang na di langét, malaikat nyang na di bumoe selalu meminta ampun kepada ureuëng peuminum kopi. Ka jeuet na bu doa. Galom, galom jok con teuh bak YouTube deh. Nyan hikmah doa jieb kupi. Makanya, geutanyoe ureuëng agam nyang teuga jieb kupi, baca doa, ét doa, "Allahumma ja'alha nuran li basari, wa afiatan li badani, wa syifaan li qalbi, wa dawaan li kulli da'in, ya Qawiyyu ya Matin," barô bismillahirrahmanirrahim. Nyang keu nyan bu, bék gadôh taduek bak keudè geutanyoe. Talét aneuëk tayue jak beuet, tapi droe tahan tatem jak beuet. Nyoe hana persatuan lam gampông. Peureulée beugat gampông, beuna persatuan. Langkah keunoe u meulasah, langkah keunoe u masjid. Nyoe barô lagak gampông. Ka nyak? Halo. Hai. Halo, halo. Hai, hai. Boh até gadôh.